Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te onora beggún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui bála así. Te hás gorí beggúne ei time or uore de asé, ei de asé meeting ibá join óiye de yián olla beggúne cúkuriya. Te añára hás gorí ei meeting ibá dahá giyé de hás gorí, yián to recently de asé añárattu ei de asé research guidelines de asé booklet uggúa gorá giyé. Te ibá gorí baade asé, ibá foillé hoddúr faida de, ibá kiyólla gorá giyé de, te añárattu hás gorí ekkán beggúnor ekkán message diya foribó. Te message yián dibolla beggúnoré, onorar de asé beggúnor uggúa ei meeting ibá daháiyaré ekkán message dibolla ari óine, ibá booklet ibár babote, ibá kiyólla gorá giyé de óine, te yián ekká hás gorí beggúnor clear gorí dibolla añárattu munasib óine, te yián olla ze hás gorí dahá giyé de. Te añára ei yar ageyó beggúne uggúa hotá aijja der bosór óine, der bosór loi te añárattu bout ham gorá giyé óine, endilla ei dóro daily analytical research questions, óine weekly section, endilla midterm exams, óine midterm assessment, óine endilla hodúnottu aijjó mani ei de asé final research paper de asé lekír óine. Te ítara mani aijja final lekír de ítara hontú keéngorí final or mazé zai faijje, final lekí fare de kiyólla. Te ítara de asé cúrur lóti ítara ki ki gorí ar ki, mane, in beggín de asé course ibár mazé beggín, zedún niki gorá giyé beggín systematic, mane, te beggín step by step gorá giyé, mane, te yián olla añárattu hás gorí kitab ibá, booklet ibá gorá giyé de, fottí uggúa báiyain, zedún niki RARF or mazé aiyaré, research or de asé, research course ibáre, zedún niki asé, beggúne cúndor gorí aiccé de, ítarattú dream asé, yián olla aiccé de. Te yián olla, in beggín de asé giyan ófan, honokkán ítarattú clear no de, ar de asé, buzí no fare de, endilla honokkán ítarattú, endilla muckil honokkán tákile, endilla hín no fán, hás gorí guideline ibá leká giyé de óine. Te kiyólla section or mazé óitoba ende de asé, endilla daily óine, daily question or mazé, daily analytical research question or mazé hodúnottu clear no de asé. Mane, toi guideline ibá foillé, toi guideline ibá ze ekka, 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 ekka dinor mazé 10 minit, 15 minit, 20 minit ibá forat tákile, toi beggúnottú aró daily analytical research question, ene midterm assessment, research paper, ede asé final, ede asé midterm exam, ene, toi in ar de asé RARF or de asé rule and regulations, course ibár de asé objectives, ene, course ibár aim and objectives, ede asé course ibár mazé, ede asé añárattu ki ki requirement asé, ene, in beggúnoré hás gorí buzíbolla, ene, hás gorí ibá gorá giyé de óine. Te course ibá añára ki goillé, keéngorí cúndor gorí añára course ibá implement gorí faijjum, añárattu ki gorá foribó, yiánoré hás gorí main yiánoré de asé, añárattu booklet ibár mazé cúndor gorí beggúnoré de asé clear gorí di dibo óine. Te onora beggúne uggúa hotá añárattu ehón 42 goijjé, 42 mazé beggúne to receive gorí faiye buli hoór. Te ede asé aró ei 10, 15 wa, 20 wa ene gorá foribó. Te ere aró mor báiyainde hodúne de asé message der de privately, tara mane hoggúa kitab de asé mane ei foribolla ar self study goríbolla. Te self study goillé faribó, montor ki gorí ede asé tarattú muckil óibo, kiyólla tara ede asé RARF or no bade, no bade zodi ei self study goillé mane buzí faribó, montor tarattú goittí muckil óibo. Mane, te yián añára fisé báfiyum incállah. Hondilla gorá foribó de yián, zin niki báiyainde battú hodún báiyainde kitab ókkol mager, ítaralla ari óine. Te añára beggín de asé, onoraré hoiyum fán mui, booklet ibá yiánolla beci mehénnot gorí ar time diyaré, hás gorí ibá yiánolla gorá giyé de óine. Te yiánolla acá gorí, ar zedún niki báiyain asé ere, ítara beggín de asé cúndor gorí, beci ede asé time diyaré óine, fottí din tuáñra honó honó 1 gónta, 2 gónta, 3 gónta, mane fottí din foittá modin no, free time faile, adá gónta ók, 10 minit ók, 20 minit ók, endilla foille, te nizolla ekkán asan óibo, nize cúndor buzí faijjum, te mottú ar héddun dekka, mane muckil no óibo, tuáñra buzaite endilla aribo. Ene, yiánolla gorá giyé de óine. Te ere añára kitab or mazé, hás gorí booklet or mazé, beggín cúndor gorí, ede asé ki hoó, ede asé, clear gorí dahái dibo óine. Añárattu ki ki gorá foribó, mane añára ki goillé kamiyab óiyum, añárattu course ibá fura man, añárar de asé responsibility, mane añárar commitments, mane ki ki, mane beggín asé óine ere. Te yíanolla kitab ibá de asé hás gorí gorá giyé de óine. Kitab or mazé, for example, ere hoó de, "The rule and regulation outlined in these booklets are extremely mandatory for all research students intending to enroll in the scientific research methods and science ethics course at the Rohingya Academic Research Forum," RARF óine. Héndilla tuáñra beggúne buzor, añárattu ere zedún niki óine añárar ei rule and regulation asé, mane RARF or mazé, iín añárattu mandatory wa. For example, dóro, añára zedún niki, añárattu ere zedún niki leká giyé kitab ibár mazé, añárattu iín fottí ekzonottú follow up gorá foribó, fottí ekzonottú mana foribó iín. Mane, kiyólla, añárattu hé motabek ze añára zodi hono ekkán zodi mane rule and regulation ore follow up gorí no goille, añárar ham añárattu cúndor añára kamiyab ói no faijjum, añára improve no óiyum, añára gín añára develop ói no faijjum. Mane, etolla añára systematic hono ekkán beggín gorí zaile añára kamiyab óiyum. Mane, te añárattu yían, yíanolla hás gorí asé, booklet ibá gorá giyé de. Mane, ibáre follow up gorí beggín systematic añára zaiyum. Mane, te tuáñra hoi faro, hás gorí beggíne hoi faro, ibá iín asan no, iín beci time diya fore, hás gorí research or mazé beci time diya fore. Research or mazé reading and writing, reading and writing. Añára fottí ekzonottú beci beci kitab ókkol óine, endilla journal, magazine, óine academic articles ókkol, endilla books ókkol, mane, of course, tuáñra ze topic or babote research goróri, mane, otoba mid term otoba final, mane, for example, Rohingya crisis or uore goille, tuáñrattu Rohingya, endilla Rohingya crisis or de asé, añárar mane, koumor crisis or de asé, relatable, mane, endilla article ókkol, mane, book ókkol, journal ókkol, magazine ókkol, endilla news report ókkol, beggín tuáñrattu daily 1 gonta, adá gonta, I mean, free time ma tuáñra. Raite dine hono endilla fori táibo de, endilla hono ikká no fare. Mane free óile ba, adá gonta ók, 1 gonta ók, endilla free time mazé fora foribo beggínottú. Mane, te yíanolla añárattu ere zedún niki añárattu rule and regulation diya giyé añárar fottí ekzonottú yían beci importance, añárattu yían mani fela foribo. Mane, te yíanolla ere ki hoiye añárattu, researcher will be required to certify that they have thoroughly read, comprehend that and send and consent to agree to the terms and condition stipulated in this academic research guideline book. Endilla añárattu fottí uggwá zedún niki ere báiyain, RARF or mazé zedún niki research goródde báiyain asé, iín beggínottú añára gín añárattu clear ói foribo de ki hén óile, añára book ibár mazé zedún niki, mane, uggwá rule and regulation zedún niki diye, iín beggínore añára cúndor gorí buzí né, añára iín beggínore line no goijjum né, mane, zin din añárattu iín beggín añárattu mani fela foribo né, yían beci importance. Zedún niki ere terms and conditions ókkol diye, mane, book guideline ibár mazé. Añára hínore mani ere, hínore follow up gorí gorí faille añára kamiyab de. Mane, to yían mui hás gorí beggínore de asé, onora clear gorí diyum de. Kiyólla clear gorá foijje noile, añára zodi cúndor gorí, aijja aiccúm, 2 din gom no lage, 2 din no gorí. Ar 2 din bade goijjum, ar 2 din gom no lage, ar no gorí. Ibá systematic no, ibá rule or helaf ói giyé. Mane, etolla guideline ibár mazé, booklet ibár mazé, de asé guideline booklet ibár mazé, fottí ekkán specific, mane, with detail explanations, beggín asé. Añárattu ki gorá foribo, ki no gorá foribo, yían. Mane, onora beggíne buzó buli acá gorí, incállah. Te ere añára aró ki diyé ere, en óile, ei de asé, añárar ei mission, mane mission, vision, objectives, mane goals of the Rohingya Academic Research Forum. Of course, tuáñra iín beggíne foijjó, tuáñra beggíne hoi faro, tuáñrattu iín de asé beggíne asé óine. Te añárar de asé, RARF or de asé mission, vision iín ki óine. Tuáñra beggíne cúndor gorí, ei de asé, clearly kitab beggíne faiyo, yar age mui tuáñrare iín beggín, de asé draft iín beggín óine, documents iín beggín de asé share goijjum, to beggíne cúndor gorí foriba buli acá gorí. Mane, añárar de asé, course or de asé, course content area óine, scientific research methods and science ethics, mane course contents. Añárar course contents, añárattu iín foila cúrur mazé clear gorí fela foribo, fottí ekzonottú óine foriyare, to tuáñra beggíne foriba buli mui acá gorí, mui tuáñrare overall de asé beggínore hoi zom gorí óine. Te añárattu course objectives, mane course or de asé objective ki ki? Añárattu iínore beggínottú clear gorí foriyare, beggín añára gín añárattu buzá foribo age. Añárattu learning outcomes and competence. Mane, to onor kacé gorí añárar outcome ki, añárattu hámaká buzá foribo ene, to competence. Ene, añárattu class rules and regulations. Ene, endilla añárattu class ibár mazé rule and regulations asé, inore añárattu beggúnottú follow up gora foribo. Class rule and regulation hín ki? Ene, in óilde ere leká giyé de, beggún de asé class ot de asé rule and regulation area ene. Añárattu RARF or mazé in beggúne cúndor, beggún clearly asé ene. For example, eligibility for RARF. RARF or mazé uggwá student óite eligibility ki ki, iba ki? Ene añára criteria ki ki diyé? Ene añárattu rule and regulations for RARF. RARF or mazé rule and regulation ki? Ene Añáttu knockout stage from RARF. RARF or mazé, RARF ot ki help goille mane ki no manile, mane follow up gori no fare na, hono ekkán endilla asé, commitment asé, ziyán loi yián asé, time or uore on time, due time or uore fulfill gori no fare. Endilla knockout stage ki ki? Mane itara ibare, student ibare ki loiyare na knockout gora zaibo. Mane in beggín, ere clearly ekku uore beggín diya asé, mane. Añáttu añára structure of RARF Central Executive Council. CEC de asé, añárar uggwá structure, mane CEC ma bái zin asé, in de asé, in de asé, dóro, ei Miya Som, dóro, ei añárar mastor Muhammad Solim asé, añárar mastor Abdur Rahman, mastor Muhammad Arif, ei de asé mastor Kaiser Kumar, mastor Liyakot Ali Roshid, mastor ei de asé Muhammad Siraj, mastor Muhammad Aziz, mastor Muhammad Misbahur Rahman, Misbahur Rahman, mastor Muhammad, ei de asé mastor Shoaib Mountain, mastor de asé Muhammad Anis, ere mane. Of course, you all are, mane, zedukkún ere báiyain asé, tuáñra beggín mastor ókkol óine, beggíne fonná foror óine, toi añárattú ere giya ókkol diya asé óine, añárattú responsibility ki ki, beggínottú ere diya asé óine, itara de asé assign, itarare RARF ottú ki, mane, assign task ókkol ki diya óine, beggín ere de asé añárattú explanation diya asé óine. Toi endilla, zin niki ere báiyain asé, hínot de asé ki rules and responsibilities. Báiyain hínot de asé ki rules ar de responsibilities ki ki. Añárattú ere beggín cúndor gori buzá giyé óine, in beggín itarar de asé responsibility ókkol. Itara ki ki adai goribo de, házimma hone ki ki adai goribo de, yián ere beggín cúndor gori buzá giyé óine. Toi añáttu ekkán ere hoó giyé de, ei de asé Central Executive Council, CEC of RARF team, strategies to expand RARF's global reach. Endilla ar ekkán CEC de asé ekkán strategy ere óine, RARF ibare de asé global reach goribolla añárattú ki gora foribo, añára óine, toi itarar ekkán strategy ere óine, yiánore de asé beggínore tuáñra hás gori beggínore guideline ma diya giyé óine, foribo ki gora no foribo, óine, añáttu research paper writing guidelines, ene research paper writing guidelines iba añárattú beggínottú mana foribo, beggínottú ene. Ere ki hoiye? The following research writing rules have been developed by Master Kaiser Hussain to ensure consistency in academic research papers produced by students of the Rohingya Academic Research Forum. Ene, researcher must adhere to these guidelines and principles when submitting their works. Tuáñra beggíne buzó ene. This research writing guides outlines the formats for research papers is mandatory for all contributors. Ene, all guidelines detailed herein must be strictly followed. Ene, endilla añárattú ere zedún niki, mane, paper ókkol likíbar somot zedún niki guideline diya giyé, in beggínor añárattú fottek zonottú strictly eni follow up gora foribo. Mane, añára inore follow up gori nofaille añárar paper iba ki no bonibo, mane, uggwá ese qualitative uggwá research paper no bonibo, ar ese paper iba qualified no óibo, ar paper iba well organized no óibo. Mane, te añárattú beggín cúndor gori well organized óite, uggwá qualitative paper óite, añárattú ki hondilla gori gora foribo. Mane, in beggín cúndor gori añárattú buza foribo, etolla iba guidelines iba beggínolla gora giyé de sirif banaiyanólla. Añára itolla cúndor gori time or uore, dinor mazé adha gonta fai, 20 minit fori, 20 minit fai, time yián de asé, ibar mazé spend goijjum. Mane, in spend gori bade añáttu héndilla kitab ókkol, mane, tuáñrar mui hoimbán, mane, añárar de asé relatable, héndilla crisis or uore article ókkol, journal, magazine, booklets, mane, héndilla book ókkol, mane, héndilla dhoilla bodhoilla asé, ki hoó, report ókkol, héndilla operational report ókkol asé, mane, indora añára ki goijjum, foijjum, mane, study goijjum. Taki añára study gori bade añára uggwá ki, uggwá research uggwá óite tuáñrar mui hoimbán reading and writings. Hoile cúrur mazé añárattú fottek zonottú reading comprehension. Onekkán hon ki lekí niki, kitab uggwá lekí niki, article uggwá lekí niki, cúrur mazé añárattú buziyare, hoile cúrut añárattú fori añárattú buza foribo. Mane, toi añárattú inotte, añára inotte asé, loi, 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 loi. Añárar idea loi añára de asé, itara de asé citation ókkol, reference ókkol di diyare, mane cúndor gori añára inor uggwá paper iya goijjum, uggwá organize goijjum, mane. Etolla añárattú research or mazé reading comprehension beci important. To reading comprehension iba añárattú enhance ói aite añárattú beci wani fora foribo. Mane, forot tákile, the more we read, the more we can understand. No foille añára hono tomar no buijjum. Hono tomar no buijjum. Mane, añárattú buzite, añárattú in gom gori ki gora foribo, fora foribo. Mane, reading or mazé añárattú gom gori engage ói za foribo. Mane, tuáñra beggíne buijjó buli aca gorí. Mane, te añárar de asé, ei diya, mane, in de asé beggín, ki hoó, paper uggwá de asé, mane, basic informations, mane, general rules for typing English, mane, añárattú hondilla typing gora foribo, mane, beggín ere asé. Mane, technical issues of formattings and writings. Mane, añárattú technical issues ókkol, for example, paper uggwá lekór, ere bout dilla tuáñr technical issues ókkol táibo, mane, ere formattings and writings ere ókkol, mane, research paper standard, mane research paper uggwá lekíle tuáñrattú kiyór mazé leká foribó, mane tuáñra beggín buzor óine. Mane paper, ei page usage, page uggwá keéngorí giya goré, mane estemal goré, mane font and text size, mane in beggín añárattú tuáñra beggín hoi faro, font size ar text size ire, mane añárattú line spacing and text paragraph order. In beggín tuáñra beggín zedún diya giyé, in beggín cúndor buzor óine. Te mui de asé lamba gorí tuáñrare añárattú cúndor gorí, ei clear gorí, ei tuáñra beggín de buzor fori bade buziba óine. Toi ethical declaration, abstract, mane in keéngorí de asé giya goré, in añára in clear to mana fore de in, mane beggín cúndor gorí clear gorí tuáñrattú ei de asé. Acá gorong mane, tóile list of, ei de asé list of table, list of contents, mane, de asé reference, citations, mane, ei de asé in keéngorí añára diyum, añára in hondilla uggwá di faijjum de, mane, tin der beggín, in beggín detail, mane, beggín detail loi songor de asé, mane, tará in beggín cúndor gorí ei foriyare buzim. Honokkán clear noóile, no mastor, mui yián no buzóm, more yián ar ki cúndor buzai do, mane, tuáñra more yián anytime, tuáñra more yián de asé, ei de asé, no gorí ar fusár loi fariba óine. No, clear noóile honokkán boi tágom, híndilla no óine. Clear noóile honokkán boi tágom, fusár no lom, córom lage, híndilla no óine. Elóm cíkar somot córom tákile honokkán ki hoó cíki no fare óine. Ei beggúnore dhikká félai era foribo óine. Te tuáñra beggúnore asé hás gorí, ei clear óibolla acá gorí mui, hás gorí guideline kitab ibá, in beggún foriyare cúndor beggúnottú buzá foribo dile óine. Te añárattú de asé, ere beggún asé óine details. Añárattú ei de asé paper uggwá lekí bade, paper híbar mazé, for example, midterm assessment uggwá asé, híbattú uggwá foundation hísabe gorá za de. Hondilla final ot de asé, final paper ot. Añárattú course ibár mazé requirement, háittán analytical research questions, uggwá midterm assessment paper, research paper, ar uggwá final research paper. Course ot de asé in tuáñr commitments ar requirement area óine. Te endilla añárattú final paper uggwá lekí bade fottí ekzonottú final paper híbare ekkán summary goríyare añárattú fottí uggwá báindor muúntu ere presentation uggwá diya fore. Tuáñra beggúne hoi faro yar age añárattú sairgwá fañs óiye presentation óine. Zenne ki dóro Sirasuttu óiye, toi bade Kaiser, toi bade añárar de asé ei Masalam bái asé, ar Ismail asé, ítara sairjonor presentation ói giyé. Óine, te endilla presentation uggwá goitté, presentation uggwá banaite, hondilla gorí bana. Fottí ekkán tips ere mui detail loi ere onora beggúnore cóng gorí diyum óine. Presentation uggwá keéngorí bana fore óine. Nizor uggwá paper ottu, paper ibare cúndor gorí uggwá presentation dite, presentation iba dite, añárattú hondilla gorí ere presentation uggwá añára cúndor gorí faijjum. Ere beggún diya asé. Mane, in beggún cúndor gorí fariba, mane, for example, a good presentation is less in word, your sentence shouldn't be super long. I recommend you to shorten your sentence. For example, ki hoó de, tuáñr paper or mazé bout endilla paragraph ókkol lekí bout táibo. Tuáñrattú in beggún ekkán essay mane concise. Concise loi ere beci short, mane brief. Ene fottí ekkán brief loi ere bullet point loi, bullet point loi, bullet point loi ana foribo. Tuáñrattú explanation, presentation dibar somot in beggúnore details, mane bullet point loi ani details ere ki gora foribo? Explanation di fara foribo. Mane cóng gorí fara foribo. Mane iba óilde uggwá presenter ot de asé, ekkán iyan presenter ottu gora foribo ekkán jinis óine. Endilla ere beggún mui tuáñra details, mane beggún details ki goijjum ere mui explanation diyum óine kitab ibár mazé, guidelines book ibár mazé. Héndilla, your introduction shouldn't be too long. Mane añárattú, for example, dóro, presentation uggwár mazé bout dilla táibo, mane ei paper uggwár mazé bout dilla táibo. Endilla añárattú introduction bout dilla ki paper mazé no asé. In honokkán ki no faribo. Ere asé, mane, hér introduction zin lekí híndilla hín ere aine híndilla dilo. Ibare añárattú cúndor gorí buziyare, for example, añára iba uggwá paragraph introduction, ibare paragraph introduction ibare añára bullet point loi ere dui cúror mazé with one or two sentence e dóro mazé lekí. Ki hoiye, eliminate unnecessary context. Ne, rather tell us briefly about how you conducted your research. For instance, for mane, te tuáñra beggúne buzor óine, mui tuáñra ina moto cóng gora no foribo óine. Te boilde, uggwá presenter ottu presentation uggwá dibar somot mazé, mane paper uggwár in beggún cúndor gorí iyanore, mane final research paper presentation tips area óine, beggún cúndor gorí ere mui detail ere onora beggúne cóng goijjum. To oboicco hono kiyóttu clear no óile more iyan tuáñra anytime no gorí ere fusár loi óine, mui to hoiya así óine, córmaile ham no óibo óine, inor mazé córom no fare óine. In beggún óine, For example, ei page de asé dóro 10 óiye, slide 10 ari, mane title page, mane one slide, mane introduction, two slide, aims, mane tuáñrar de asé research or aim area, mane background, problem statement, conceptual framework, mane duwa slide, mane uggwá óile fariba, duwa óile fariba, mane literature review, mane for example, one slide, ete asé dóro, what does the current literature says? Mane, iín tuáñrattú beggúnottú asé elaborate gorí fara foribó. Method, mane research question, mane findings, mane iín beggúnor tuáñrattú goríyaré cúndor gorí endilla gorí gorí fara foribó. Ibá óilde presentation or de asé ekkán, tuáñra mui yar age uggwá essay example hísabe dilum, mane beggúnor age buzí fara. Endilla añárattú mui ekkán ere reminder message diyum booklet or mazé. A gentle reminder message from RRF. Endilla añárattú ere message diya asé, bái, ende beci contact ókkol goró to. Tetella bái, inore ere diya asé de, contact person ókkol diya asé de. Ítarar loi research goríbolla yián diya giyé de óine. Kintu beggúnottú just clear óibo buli acá gorí. Añárattú importance of reading in academic research. Research or mazé hás gorí reading hoddé yián hoddúr important yián añára beggúnottú buzá foribó né. Mui yián ere cúndor gorí añára beggúnoré buzái diyum né. Ibár mazé te añárattú de asé ei ki hoó remark area óine. Añárar ei de asé hás gorí mottí yián gorá giyé de, kiyólla gorá giyé de ekkán óine, ekkán remark area óine. Ei de asé hás gorí platform yián kiyólla establish gorá giyé óine. Ei, añára beggúne de asé cúndor gorí yala, foriyar de asé, buzí buli de asé, acá gorí niya, incállah. Toi añára e motafe de asé beggún cúndor gorí, ei beggúne de asé ibáre follow up gorí yare, cúndor gorí de asé añára course ibá from first to final, mane cúndor gorí beggúne, mane ekkán de asé commitments ziyán táke yián cúndor gorí rakí, mane añára beggúne de asé kucíc goijjum, mane. Te incállah yián de asé onorar ei de asé ki hoó, ei zedún niki báiyain asé, beggúnolla de asé ekkán motolob beggúnor message area óine, ar zin niki ere ehón zin asé ar ere fam bade ar mumika zin aibo, ehín beggúnolla ekkán hás gorí message clear gorí di óine, ekkán clear gorí diya óiye de message, kiyólla ere báiyain de beggúne buzón de asé, ei kitab ibár babote ere message diya din dilla asú óine, mastor kitab ibá kiyór babote kiyólla gorá giyé de, to ibá foille añára ki buzum de, ene endilla bout giya gorá giyé de asú óine, to yiánolla hás gorí beggúnor ibá gorá giyé de óine, to tuáñra beggúne de asé cúndor gorí foribá, foriyar buzíyar de asé cúndor gorí ibá de asé follow up gorí, to añára cúndor gorí zai fari óine, incállah. Te ei de asé beggúnottú clear óibo buli acá gorí. Te hás gorí ere, ei de asé mumika, incállah, añára zedún niki ei goríyum, añárattú zedún niki plan asé, incállah, añí acá gorí beggúnottú, fottek zonottú ei de asé benefit óibo de yián, ine, incállah, fottek zon improve óibo, imantan mehénnot táka foribó de ine, incállah. Te yián mui de asé acá gorí monot rakí beggúne cúndor gorí ei hard work goríba de yián, cúndor gorí focus diyare hard work goríba de yián, mehénnot goille kamiyab, mane, honikka hono mar ferottú cíki no aiyé, mane, beggúne duk hocto gorí, mehénnot gorí, beggúne de asé kiya óibo, mane, te in de asé hard work or result eddin fa dibo, mane, tetala beggúne endilla gorí añára beggúne kucíc goijjum, mane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.